Bainhira forma governu dasia, asesór barak sei sai husi Palásiu Prezidente. Liga ho asuntu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o obrigadu i boa viajen ba asesór sira ne'ebé maka sei hakat ain sai husi Palásiu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata vizita sidadaun kbiit-laek iha aldeia Maliboro, suku Ailok, postu administrativu Cristo Rei, Kinta ne'e. Prezidente dehan bainhira asesór sai husi Palásiu ba asume kargu iha membru governu, Prezidente sei la halo tan nomeasaun ba asesór foun. Asesór iha Prezidente lubuk ida loos. 50% bele sai, ha'u la presiza tama tan. Asesór lei dehan ne'ebá, lubuk ida loos. Ne'e duni sira hakat ba governu, dehan obrigadu tan, obrigadu, imi-bá, boa viajen, iha dalan husi Palásiu Aitarak Laran to'o Palásiu Governu. Boa viajen ba imi, imi presiza angkuna ruma tula imi lalais. Iha informasaun katak funsionáriu balu mós sei remata nia kontratu iha Palásiu ida-ne'e, loos ka lae? Ne'e loos duni, 1 de julho remata. Remata kontratu. Ne'e loos be tanba Fretilin ka lae, ne'e mezmu be CNRT sira, PD sira, dia 1 julho remata. Aleinde asesór, funsionáriu barak mós sei sai husi Palásiu tanba mandatu remata ona tuir kontratu. Prezidente haktuir, bainhira halo kontratu foun tenke iha kritéria, no preenxe kritéria mak tama iha Palásiu, la'ós ema nar-naran tama. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.